Урок цифры, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон проект дарддӕр ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Абон нӕ республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан уый тыххӕй ацыд Октябрьскӕмӕ. Хистӕркъласонтӕн амыдта, ӕнӕшофыр транспортӕй куыд пайдагӕнӕн ис, уый. Йӕ сӕрмагонд урочы темӕ уыимӕ баст уыд. Пелиты Сабинӕ дӕр ӕм байхъуыста. Ног технологитӕй рӕстӕджы домӕнтӕм гӕсгӕ пайда кӕнын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Зӕгъӕм, ӕнӕ шофырӕй чи кусы, ахӕм хӕдтулгӕтӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕнынц дунейы алы кӕрӕтты. Цы хъыгдары ӕмӕ сӕ Ирыстоны дӕр спайда кӕной? Ӕнӕмӕнг кӕй фӕзындзысты, ууыл комитеты зӕрдӕ дарынц. Ирыстоны фӕзындзысты ӕви нӕ, ӕнӕмӕнг фӕзындзысты. Фидӕны уый уыдзӕн тынг тагъд рӕстӕг ӕмӕ мах хъуамӕ ӕртӕккӕ бацӕттӕ кӕнӕм нӕ фӕсивӕд, бацӕттӕ кӕнӕм ног фӕлтӕртӕ, цӕмӕй ӕрмӕст пайдагӕнӕн ма зоной уыцы мигӕнӕнтӕй, нымӕцон мадзӕлттӕй, фӕлӕ сӕ бон уа уыдон аразын, архайын ӕмӕ куыд программисттӕ, куыд инженертӕ, афтӕ сӕ хъару, сӕ тых, сӕ зонд дӕттын технологитӕн парахатдзинадыл ӕмӕ уыцы парахатӕй та, уыцы бӕркадӕй та хъуамӕ мах ӕнӕмӕнг адджынӕн пайда кӕнӕм. Скъоладзаутимӕ фембӕлд ацыд диалоджы хуызы. Ӕрныхас кодтой социалон хызӕгты хъомысыл. Фӕсивӕд бафӕрсынӕй фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Фылдӕр сӕ цымыдис кодта спорт, зӕгъӕм, киберспорты райрӕзт. Максим Сюхин ӕм йе ргом аздӕхта. Фӕнды йӕ стыр ӕнтыстытӕ равдисын ацы къабазы. Киберспорт. Киберспорт ныр у официалон спорты хуыз. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фондз азы кусын компьютеримӕ. Мӕ зӕрдӕ дзы канд хъазын нӕ, фӕлӕ ма ӕхца бакусын дӕр ис. Видеохъӕзттӕ вӕййынц тынг цымыдисаг. Сӕрмагондӕй кӕсын ӕндӕр къордты архайдмӕ. Ис ахӕм хъазт Counter-Strike, зӕгъгӕ, уыдонмӕ мӕ цӕст дарын. Мӕн дӕр дзы фӕнды архайын ӕмӕ ацы къабазы рӕзын. Сӕлбиты Алан ма скъоладзаутӕн радзырдта интернеты тыгъдады ӕдасдзинад ӕмӕ хи информаци хъахъхъӕныны мадзӕлтты тыххӕй. Йӕ ныхасы сӕр уыдис нырыккон технологитӕй пайда кӕныны ӕдасдзинад дӕр. Комитеты разамонӕг фӕнысан кодта, нымӕцон технологитӕм кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕмхиц уа. Ног фӕлтӕртӕ хъуамӕ ӕмхиц уой ног технологитӕм ӕмӕ ног фӕлтӕртӕ кӕной афтӕ, цӕмӕй уӕзданӕй, ӕгъдауджынӕй куыд ӕмбӕла, афтӕмӕй, фӕлӕ махӕн сӕ разӕй чи уыцы фӕлтӕртӕн зонд амоной ӕмӕ нын ӕвдисӕн уой, куыд архайынц, куыд пайда кӕнынц ӕмӕ куыд ахадындзинад хӕссынц ног технологитӕ не рвылбон царды. Ног технологитӕ нырыккон царды ӕнцондӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр кӕй кӕнынц, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ног дӕсныйӕдты ӕхсӕнады ӕнӕмӕнг фӕзындзӕн. Нымӕцон уроктӕ уымӕн хорз ахъаз сты. Кӕстӕр фӕлтӕрӕн абоны царды сыфтӕ фӕлдахынӕн ӕххуыс сты, ӕмӕ сӕ уымӕ хъӕуы разӕнгард кӕнын. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.